ladito, ¿sí o no, Chabela? Ah, de acá, mire, tome uno para que vea ella, ¿sí o no? Pues de acá, mire, de Sí, acá. ya, ahí estoy mirando acá, papi, ve. Digo que tome una de allá, papi. Bueno, vamos, Chabela. Papi, ¿por qué le tiene miedo a la yegua?